Tóile ki hoó na? Aziya añára kemfo bani zedún kemfo asé Rohingya Bangladecor mazé, fottíkta kemfor mazé aziya ki buli hoilé mane háliya eggúa miting goijjé. Ziín boro boro moulovi asé, yar fore zai ziín dhoóñr dhoóñr mastor asé, yar fore sairó gurupor fuain, mane sairó gurupor komandar ókkol zai, eggúa beci mojjut gorí mane wada gorí eggúa miting goijjé. Kemp uán hoó de yíanot. Yar fore ítara gorónor fore aziya abar fottí kemfor moidde mani hén mazi, cén mazi ine mocuwara, miting goijjé. E mitingor mazé hoó de hondilla, kemfor mazé fottí uggúa mazittún zeto femili asé, eto femilittún eggúattún uggúa, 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 uggúa fua diya foribó. Training mazé. Zodi há, honó górttú fua uggúa no zar, hán hoddúr dekíle fua ítara góror háiddo bondo gorí dibó. Yar fore za córkare zur gorí nizaibo, ostro dóri gorí. Yar fore training, zeddúr training diya fore, héddúr training córkare dibo, 2 mac training dibo. No buzó? Yar fore za zedún malamal lager, hédún malamal Borma córkare dibo. No buzó? Iín aijja añára hoó de. Tóile ere abar háliya lóti komiti banibo. Sát zone, sát zone uggúa fottí bolla fottí komiti banibo. Íba kiyólla banibo de hoddúr dekíle, sát zone híine fottí góttin ekzon ekzon fuain tulibo. No di no faribo honikké. Zodi honikké no di dekíle ítarar háiddo bondo gorí dibo. Ar no di, no zaiyum buli hoi, onno mikká hamot giyói, hamot aá foribo. No aiddo dekíle ítarar guccí mazé zeto femili háiddo far, héto femili háiddo bondo gorí dibo. Yar fore zai zedún mosjid madarasa asé, fottí mosjid madarasattún fuain diya foribo. Zodi madarasattún fuain no de dekíle madarasar nam córkare bondo gorí dibo. Yar fore zedún mastor asé, fottí uggúa mastorottú larat za foribo, training cíka foribo. Tóile iín aijja añára elan gorí di félaiyi. No buzó? Te ítara háliya lóti ham cúru goríbo. Ítalla iín beci kúcir hotá. Yar fore beggúne dua goríba, ham beci zoldittú zoldi ham ói zaibo. Iín aijja beci speed or sáte boyan goijjé yían loi. Ettefak adde ettehad goijjé de yían e social media mazé dekíyore beci kúci laiggíbo. Toi yar baade ziyán ekká muhájer kemfor mazé 25 tarík 12 mac zibá uggúa beci pablik loiyóre ettefak adde ettehad ói baade muhájer kemp cánti ói gilgói, beci cúndor goríyore de asé, aramor sáte lorasola goríyore ettefakor sáte accíl. Beci kúci laiggé. Híyanor mazé arbar, acanor mazé arbar ocánti cúru óiye de dahá giyé. Toi ocánti híyanore añára muhájer kemfot asé de alem ulama, murubbi hozorot ókkol, elómdar ókkole beggúne mili zuliyóre 20 tarík januarir mazé areggúa ettefak adde ettehad goijjé de, yíanor mazé beca beci mubarakbad. Allaye onorár háyatore lamba gorí douk, onorá ze moksúd loiyóre goró, yíanore kamiyab gorí douk. Toi hás gorí ettefak adde ettehad goijjé de muhájer kemfor bútottu uggúa murubbi endilla abas diyé de, ítara de asé muhájer kemfor mazé ettefak adde ettehad gorér. Kiccú báiyain ókkole bidecót tákiyóre ettefakore, ki nam buli, hók fíkka goríyore, báñgedde híyanolla goríyore muhájer kemfor mazé ektelaf de, en hoiyóre, afraid tong gorí aiccé de héndilla hotá ekkán fúinni. Ó báiyain ókkol, murubbi hozorot ókkol, Allar waste, baáre asé de báiyain, zodi muhájer kemfor mazé zodi cánti aiccé, en hoilé beggún cánti. Onorá ektelaf no goijjó, onorá de asé mani, bála gorí no faille Rohingya koumore burai no goijjó. Toi yián óilde ek lomboror part, mocuwara pablik hísabe didde bái. Toi dui lombor partor mazé kissú social media mazé bout doilla bodoilla, Bormar kuthottu, ikkáti ikkáti, UN fact finding mission ottu bout doilla bodoilla hóbor ókkol urer. Yiánor uore kissú pablik anile mocuwara dito mone hoó de honnán. Toi murubbi ókkol, onorá añára Arkanor mazé 1000 bosór lóti age lóti asé de hodún Rohingya musolman. E Rohingya musolman ibáre hók loi, hókkun no diyóre, 100 mazé 97% Arkanor bútotti Rohingya musolmanore niyalai di féille kafer ókkole ettefak adde ettehad gorí zuri céc goríyore. Ar 3-4% musolman asé diya, añára Rohingya musolman asé diya. Tóile alhamdulillah, ehón Rohingya koumor mamalare agor zobanar mazé duniyaiye hoi no failleyó, no fúnileyó, ehón duniyar mazé zedún boro boro adalot kuth ókkol asé, ere foóñiccé goi. Rohingyar mamala fura duniyaiye hól gorí dibolla beca beci kucíc adde minnot gorér. Toi yiánor uore de asé, Rohingya koumottú beggúnottú ettefak adde ettehad on sa, baáre bútore zedún asé beggúnottú. Ere bútore kissú Rohingyar ki nam buli, activist namor Rohingya báiyain ókkol ziín asé, baár decor mazé. Ziyán suke dekír, yián hámaha fura koumore zanai diya foribó. Tóile añára Rohingya koumor bútore na ettefak kiyólla ódde? Onorá añára edún Rohingya decor bútore adde decor baáre kiyólla duk faidde? Ettefak kiyólla ói no faredde? Yiánor aziya akkonte fo goríyore Rohingya pablikor miyonttu zanai diddiya. Aziya 21 tarík januari, ki nam buli hoó, 2025 iriya. Yiánor mamala social media ttú loo failam de honnán, pablik hísabe kiccú Rohingyaye nam hoite Rohingya buli dabi gorér, fura duniyar agabata. Tará party kúli diyé de, Rohingya nam moze, Rohingya nam diyóre party kúler, Arkanor nam diyóre party kúler. Ei. Toi yar baade de asé, ítara asól amar Rohingya sóiya no. Ítara Rohingya no sá. Yián gom gorí onorá tuai táiyore só. Zedún baár decór moze, 33cán mullukor moze, Rohingyar nam diyóre, Rohingyar NGO kúliyóre, Rohingyar namor uore. Ítara Rohingyalla ham goré hoódde manúic iíne, Rohingya saár né náki no saár? Ítara Rohingya no saá. Kuran dóri dóri hoilé uda hoppara diya no foribó. Ítara Rohingya no saá. Ítara ki saá de? Mog adde Bormaye ziyán de, híyan loiyóre Arkanor bútore tákon, Arkanor moze zindigi gorón. Ítarar master plan óiye de híyan. Tóile Arkanor bútore zibá self defense gorér, ibáre kiyólla ítara báte hoóre ducmoni goré? Yíanor mani óiye de Arkanor bútore 9 October 2016 lóti zibáye ki nam hoó ducmon loiyóre mukabela gorér, Rohingya koumor demand ore dóri raikké, Rohingya koumor hók ore dóri raikké, híbaye Rohingya saá de, híbaye Rohingya demand gorér de. 22cán, 20cán, 10cán, 50cán demand híbaye Arkanor moze híbaye tulé de Rohingya demand. Tóile étolla gorí íbaye de Rohingya demand gorér, ítara de Rohingya sóiya no, yíanor uore ektalaf, íbar uore ducmoni gorón, íbare di no faron, híba loiyóre ektalaf gorón, híba loiyóre de hoziya don, híbar de propaganda gorón. E kissá óiye ere bútore báiyain ókkol, Rohingya báiyain ókkol. Toi étolla hoóide, onorá yían debol gorí hoóir, onorá zedún social media mo murubbi ókkol, báiyain ókkol, elómdar ókkol, alem ókkol asó, onorá gom gorí kiyal goró. Zedún baáre asé, baáre public no. Rohingya zonogonor baáre asé de ítara no. Ze Rohingyalla gorí ham gorér, Rohingyar namor uore ki nam gorí hoó duñra duñri gorér, Rohingyalla gorí kissá hoór, Rohingyar hók aníbolla gorí duñra duñri gorér, fura Rohingya koumore buz der. E manúic iín, murubbi hoódde iín, ítara Rohingya no saá. Ítara Rohingya no saá en hoóidde. Hás gorí tarár bútottu endilla sábut asé de, dolil asé de. Rohingya hoóde Kuranor moze leká asé néki, hámaká Rohingya hoó yíanore dóri táka foribó néki? Ikkálla ítara no buzó. Ítarattú no lage Rohingyar nam yían. Arkanor moze kaferor théngor tole zindigi gorá foribó, kiyamot aiyé fán duk fa foribó. Ítara yían saádde zindigi bór, tarár nati futi cúti uda Rohingya koumor matár utti uñsaiyóre háibolla, taráttu yían de tarár bezinis ói giyói. Étolla ítara Rohingyar nam hoité Rohingya hoó mohór. Hákikot tará Rohingyar bútore nái, ítara Rohingya no saá. Ítara zodi Rohingya saáito, aziya tará en no hoito de, Kuranor moze Rohingya leká asé néki? Kiyólla Rohingya nam yíanore dóra forer? Hín murubbi honnún uggúa duniyattú fúrai giyói. Hín murubbi honnún ar e decóttu uggúa ki nam gorí hoó lorai di féille. Endilla murubbi ókkole miliyóre hoiyé de hotá. Toi yían motabe zedún de asé Rohingya ókkol, hás gorí añárar jiran decór moze, jiran decót de asé, ki nam gorí hoó, Bangladecór moze, nationality loiyóre Rohingya koumolla ham gorér, ére hodún nationality loiyé de ére, tarár bizinis tará goré, tarár loi Rohingyalla honó baza nái. Ar hodún Rohingyalla buli óre fitna fosad gorér, ítara yó Rohingya no saá. Onorá hoi faro Arkan Time Media moze, añára morhum Allah jonnot nosib gorouk, Jafor Arkani tákite, uggúa Amanullah buli hoó, mastor Amanullah, híbaye ki hoiyé, Rohingya nam yían no lage. Ziyán de yían loi góloi goi, en hoiyóre declare goijjé. E hotá yían onorá fora no foilló. Í beggún uggúa, ítara Rohingya no saá. Hétolla gorí óre Rohingya demand ARSA ye gorédde hétolla. Ki nam gorí hoó, añárar murubbi Amir sáb, Háfez Ataullah sábe gorédde hétolla. Íbaye Rohingya demand gorédde hétolla. Arkanor mirir hók gorédde hétolla. Aziya engorí noujuwan ókkole kún filedde, yíanor bodola loiyóre Rohingya koumore de asé, Arkanor hókdar banaibálla gorí óre kucíc gorédde hétolla, ítara beggúne ducmoni gorédde. Ek Rohingya koumor nai ettefak óiye de yían. Yíanore zedin banai di faro, alem ulama ókkol, Rohingya cántit fori zaibói goi, Rohingya koumor hók ai zaibói goi. Etolla onorá báfa sinta gorí só, añí di de mocuwara iín onorá lela goillé beggún lob faiba. E córo mamela óiye de endilla, uottú duniyar moze tará nam dóitte Rohingya, Rohingya hoó, tará ore Mog Borma loi miliyóre, tuáñra ziyán dó yían loi fara zaibói goi. Iín loi uda no zadde, tarár policy iín. NVC loi uda no zadde, ítara policy de din. Etolla báiyain ókkol, onorá só cúndor gorí, tuáñra sailé beggún lob faiba.